Father God. No matter what kind a work unu do inna life, no matter what unu do inna life, no matter what di circumstances is, always big up Father God. Keep God inna everything weh wi do, every road weh wi walk, every step weh wi mek in di name a Jesus. Yuh see dat likkle girl deh? Yuh see dat likkle girl deh? Yuh see when some people fi a use dem platform and a help a mother cry. Yuh see when some people fi a use di views and di fame and di likes fi a help another mother cry, fi a usher another mother weh a feel pain, fi know seh a mother have a daughter pon a bed, sick. When some people fi a use dem platform wid dem 101 and dem 175K views, eh? When dem fi a use dem platform fi mek a other one cry out, fi mek Father God hear. When yuh can use di platform weh yuh a use and a class people. When yuh can use dat platform and tell each and every one pon yuh live seh, go out and pray. Go down pon yuh knee and pray. Di likkle girl nuh deserve dis. Six woman to one juvenile. She still a fucking juvenile. Sorry fi mi bad word, unu know when da gyal a ignorant mi talk. When mi ignorant mi talk, mi nah look no friend. Mi nuh want nobody tell mi seh dem rape mi because a weh mi a seh, rape mi cause mi a talk facts. Some people fi use up Instagram fi dem likkle things yah. Talk bout di pickney dem weh a dead. Talk bout murder. Innocent murder. Use up unu platform for times like these. A nuh every day people waan hear mix up and bagga bagga. A nuh every day people waan see twep twep face. A nuh every day people waan see Batman face. A nuh every day people waan see Shibada face. Di people dem upset a wi dirty ways now. Use unu platform. Unu get fingers, unu get brain, unu well educated. Unu go and unu put up unu page and unu mek unu page, unu mek unu Google account. Use unu platform. Use up unu platform. Use up unu platform. And di people dem weh siddung pon him live feel like seh everything good. Last night mi did drunk, yuh know. And when mi watch back di live, a bare fuckery mi a talk. Because all mi a cuss a just him mi a cuss. And mi a class him and a tell him things dem weh mi done tell him already. Right now di liquor come outta mi. Some a unu need fi use up unu platform. Use up unu platform. Shenseea bigger than nuff a unu. And Shenseea and Shaneil Muir bigger than nuff a wi. And Shenseea and Shaneil Muir dem a use up dem platform. Lava a use up dem platform. A nuh every day people waan hear bagga bagga. Who suck dis? Who dash weh belly? Who man nuh waan? Who waan dis from who nuh waan dat? Nobody nuh waan hear dat. A serious time now. COVID-19 a beat wi, yuh nuh see seh di people dem a try stop di world. Instead a wi help one another, wi tear down one another. Come on now, man. In mighty name a Jesus, man. Listen mi now. Listen mi now, man. In di mighty name a Jesus, man. Keith Shebada Ramsey, di devil live inna yuh. Di devil rent a room inside yuh. Di devil rent a room inside your soul. Yuh heart black. You is a walking devil. You is a walking devil. A nuh joke nuh inna mi ting. So anybody mi see a put no laughing face pon mi ting, a straight block and delete, cause hear wah gwaan. Unu nah pay my bills, and mi only come because guess what? Mi a use up my platform where people watch mi all over di fucking world. So mi a use my platform fi bring out a message out there. It's not the time for this. This is not the time. Look, views, fame and likes, try to trace clout a different way. Yuh nuh trace clout pon people life. Come on, big 45-year-old man. But mi nuh come fi class yuh, yuh know, cause yuh see if mi really come fi class yuh, mi a go rub yuh right out. But guess what? Mi nah rub yuh and tell yuh bout Weh yuh nuh have from weh yuh nuh have, 'cause di whole world, all di likkle pickney dem in children know about yuh. Listen, justice need fi da likkle girl yah. Jamaica Star, unu can put up mi and Shebada when wi have dirty ting dem pon Instagram. Bring out this. This likkle girl need prayer. This likkle girl need prayer. This likkle girl need prayer. A mother a cry fi har daughter. Oh, yuh heart so black. Oh, yuh heart so black. A mother a cry fi har daughter. Everybody a cry fi dem, fi di likkle girl. Everybody a fight and a pray fi di likkle girl. Jungle justice. Eh? Six big woman. Six grown adults. Six adults with a Hennessy bottle. Yuh know Hennessy bottle thick? Is a Hennessy bottle it mi a seh inna mi face, yuh know? And a true mi a bleach, yuh know. Di only ting mi get is was a just a likkle scar, yuh know. Suppose di bottle did connect inna mi face and tear out di whole a mi fender right yah so. Eh? Nobody nuh suppose to support yuh because at the end of the day, at the end of the day, you're not doing nothing towards Instagram. Nothing yuh nah do towards Instagram. So how can you have the audacity to come on your live with so much people on your platform? Hmm? And every day yuh get up and a talk bout unu have manager. Unu nuh have no manager, careless. And waan go inna a barrel with a box a bomb in deh. How can yuh seh yuh nuh sorry fi di likkle? Nobody never ask yuh fi sorry fi har. Now listen, this is unu problem. Unu always pick di wrong ting fi talk about. If yuh don't have nothing good to say, shut your stinking mouth. Shut up your mouth. Shut up your mouth if yuh nuh have nothing good fi seh at all. Because di only ting come out a yuh mouth is bare shit. Shit, doo-doo alone come out a your mouth. In the mighty name of Jesus, man. How can you sit down? Shebada, a whole heap a tings yuh do mi. A whole heap a time yuh set up mi life. Yuh try mek man kill mi, and yuh try this, and yuh try that, and yuh try rate it. And mi coulda mek dem murder yuh, mi coulda mek dem kill yuh. 'Cause mi know yuh bloodclaat address. But wah? Mi nah pray no bad prayer fi people. Mi lef yuh to God, 'cause mi bring yuh go a God foot and put yuh down long time, yuh know. Right a God foot mi put yuh. Yuh a nuh good bwoy, yuh know. Yuh a evil bwoy weh born February Valentine's, yuh know. Yuh a evil bwoy, yuh know. A whole heap a time mi coulda mek dem murder yuh, yuh know. And guess what? Mi nuh pray bad prayer. Mi nuh pray bad prayer. A whole heap a time mi see yuh fuck round all mi son. Yuh hate woman. Yuh hate woman, yuh hate people. Di devil rent a room inna yuh soul. Yuh need fi give up. I know yuh fi give up and go inna yuh church. Go inna yuh church. Give di fuck up now. Give up. Give up. Yuh evil. Yuh fucking evil fi true. Yuh evil bad man. Yuh evil. Yuh evil. Yuh evil, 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 evil. Yes, mi seh, people, when yuh see dat yute deh do some tings, more time mi haffi look in and mi haffi laugh, yuh know. And some tings mi nuh come address pon a media yah, yuh know, 'cause guess what now? Yuh see certain tings, there's certain people a plot fi my life and a try kill mi. Mi hold it, yuh know. And mi carry dem go a God foot, yuh know. And let dem off and put dem down, yuh know, and seh, "Right yah so yuh go sit down, yuh know. Right yah so yuh go sit down, yuh know, 'cause yuh inna a world, yuh know. Yuh inna a country weh homophobic, yuh know, weh hate battyman and hate sodomite, yuh know, yuh do di most. Yuh do di most, and yuh inna a country weh hate battyman and hate sodomite." Yuh see, from yuh can set up my life and pay man. And pay man. Eh, yuh see, from yuh can set up my life and pay man fi do mi tings. And di same man dem come back round, come tell mi, 'cause dem tek yuh money and laugh offa yuh. Yuh coulda seh any bad tings bout anybody. Shebada, your days are numbered. Your days are numbered. Yuh time a come, yuh know. Mi seh yuh time a come. Your time is coming. Your time is very near. Your time is very near fi true. How can somebody mek di devil rent room inna dem heart? How can somebody mek di devil rent room inna dem heart? Dis likkle girl gang by six adult. She's a juvenile. Right? She's a juvenile. She gang by six adult. Dem stab her inna di neck. Or mi nuh know if a inna di back or wherever di mommy seh. Dem stab di child. Dem stab di 17-year-old, yuh know. And dem gang di likkle girl and dem buss her head wid a Hennessy bottle. She inna intensive care right now, which part her eye open wide and her mother go deh and her mother talk to her and her mother seh, "Kay, open up yuh eye. Mommy deh yah, just do dis fi mi, please." Inna her neck dem stab her, yeah. "Just do dis fi mi, please." And yuh a tell mi now seh di community weh dem six big tough turbid waist gyal ya come from. Di community, that's why yuh see more time in life. This is why di police dem deal wid unu so. Because guess what? When di gunman dem kill innocent people dem, eh? When di gunman dem kill innocent people dem, unu hide di gunman dem from di police. Unu hide di gunman dem and unu hide dem six dirty old gyal ya from di law. This is why when things reach some a unu inna unu community and di police nuh come, unu nuh supposed to blame nobody at all. Unu nuh fi blame nobody. Dat likkle girl ya fight fi her life. Di likkle girl, di mother seh di likkle girl dead 6 minutes and come back. Jesus. Di likkle girl dead 6 minutes and come back. 6 minutes likkle girl dead and come back. Di prayers out fi di likkle gyal. Wi might nuh know her. Mi nuh want nobody come pon mi live and come tell mi bout. She a 17, she shouldn't out deh a party. A long time wi a fuck. Long time wi a do di things dem. Long time wi want boyfriend and wi body inna heat like when puppy want sex. Long time. Jamaica seh di age of consent is 16 year old and she's 17. Di mother seh a long time she coop up her daughter and she give her a free chance to go out. And di one time di mother give her a free chance to go out, this is weh unu do to di child. Six gyal, better unu did give her a couple hard box and send her home. Since unu want prove a point seh unu a bad, 'cause unu a nuh bad gyal, yuh know. Unu a nuh bad gyal, yuh know. A nuh bad gyal talk dat nor move dat, yuh know. Unu a coward. Unu a big, big coward. Apparently, unu fraid a da girl ya. Unu fraid a da girl ya because a six a unu pon dis one likkle girl, yuh know. Unu fraid a da likkle girl ya. And di community weh dem big, tough, turbid, all jungle. Nasty jungle. Mi fraid when mi talk, mi nuh fraid. Mi nuh fraid because guess what? If mi fi dead, a dead. If mi a go live, a live. A one man mi fear and a God. Yuh cyaan tell mi seh yuh a go kill mi a man inna mi fret. A lie yuh a tell. Lie yuh a tell. Lie yuh a tell. Listen nuh, yuh see dirty jungle weh one a dem come from, jungle. Jungle people, that is why when di police dem a murder unu bloodclaat over deh, unu nuh fi bawl. Unu nuh fi bawl fi justice a jungle, 'cause guess what? Unu a hide people dem. And unu a go talk bout dem a bad man family and bad man dis and bad man dat. Weh dat have fi do wid wi? Do unto others as yuh want others fi do unto yuh. A same way if di likkle girl did stab up one a unu and have unu dat intensive care, unu a bawl out seh likkle gyal fi get jungle justice, di likkle gyal fi dis and likkle gyal fi dat. If a one gyal did beat her, yuh know, woulda look pon it and a seh, "Bwoy, da gyal ya wicked, eh, man. Find her, man, officer, lock her up." But six. One mother and one daughter deh deh. And di whole a dem ugly. All a unu ugly. Listen mi. All a unu, this is not, mi nah run no joke. When mi talk, people laugh, mi nah run no joke. All a unu ugly. All a unu weh beat di likkle girl ugly. Unu ugly fi true, man. Unu, hey. Yuh see when evil, yuh see when evil, hold on. Hold on deh. Yuh see when evil inna unu heart, it tends to mek it show up pon unu face. Unu always ugly. If unu look pon Shebada back then, when him did a glow, right now him eye dem gone down inna hole. Him haffi a do this. This a weh him haffi a do every day. Him eye dem gone down inna hole. Him just look like one madman pon di internet. When evil live inna unu, it show up pon unu face. Look pon dem six big woman yah. Not even, mi cyaan even point out seh one daughter inna da crew deh, because guess what? All a unu look tough. All a unu tough. Unu ugly, man. Listen. Unu ugly. Unu really and truly ugly. Unu ugly fi true. And unu beat up this likkle girl for no reason at all. Shebada, yuh have di audacity fi go pon Instagram and yuh a go post and seh, when yuh a tek people man, yuh haffi know how fi fight. It's not all about taking people man. It's not all about who can fight. It's not all about who can defend demself. This is a child weh deh pon a sick bed up a University Hospital, weh a fight fi har life. Weh under how much drip, under how much plug pon har forehead or whatever dem call it. Mi nuh know dem something deh, people. Mi just a seh, cause unu understand. This is a child weh a fight. This is a girl weh dem beat, weh go down inna coma. Weh when dem tek har up, har face full a blood. In the mighty name of Jesus, Shebada, mi never know di devil live inna yuh till today. Di devil live inna yuh, mi shoulda know long time, because guess what? Yuh tek set pon mi innocent child. And yuh try fi set up mi life, but yuh couldn't win. Cause di same gun weh yuh buy, a di same gunman come back to mi, come tell mi everything. Yuh couldn't mek dem kill mi. Yuh couldn't mek dem kill mi. Yuh have a hatred fi woman. Yuh hate woman so bad. Which, weh mi notice seh yuh hate yuh mother. And yuh know why mi believe seh yuh hate yuh mother? Because if yuh cannot do yuh dirty ting dem, like, yuh have yuh man dem, and yuh have yuh mother a wash yuh man clothes dem. Yuh have yuh mother a walk up and down inna di sun every day a clean people bathroom and toilet, janitor work. And yuh have money weh yuh can tek care a yuh mother back then, yuh know. Cause yuh broke now, yuh know, bare bokkle settings yuh go, yuh know. Yuh understand? Yuh hate yuh mother. Yuh hate all yuh sister, Tisia. Yuh hate everybody as female. When it come on to female, yuh hate female with a passion. And this is what mi don't like. Certain of you all that come on my live, and unu siddung pon mi live, and unu laugh, and unu kiki, kiki, kiki. And unu seh, yeah, Twep Tep rub him, but guess what, unu cyaan boots mi, cause mi have a mind a mi own. Mi class him when mi feel like. Yuh notice? More time when mi and him nuh have nothing, and mi go back go watch all a play fi him and laugh. Because mi inna so nuh envy. Inna so nuh envy. A lot a people when mi and dem was friend, and mi and dem broke weh and mash up, but we never go viral with it. Mi end up turn round and tell dem sorry, because at the end of the day, mi cyaan live with so much hate inna mi heart fi people. Mi always have good fi seh bout people, even if yuh class mi today or cuss mi tomorrow. Once there's something weh catch mi eye, mi a go seh something good bout yuh. Yuh understand? But yuh now, yuh need fi delete yuhself. Yuh need fi delete yuhself offa Instagram. Yuh nuh mek no sense. Nobody nuh waan hear bout yuh no more. Nobody nuh waan talk to yuh. And yuh know why mi nuh blame? Yuh know why mi blame some a unu female artists too? Mi blame most a unu because guess what? Dancehall divas, unu a do unu ting, but mi blame unu too. Cause guess what? Unu nuh need nobody fi enter. Listen, Shebada is not a man weh unu fi use as promotion. Him nuh promote nobody at all, cause deep down him hate everybody. And this is a man weh unu give strength pon di media. Unu give strength. Unu strengthen him, and when him get up and talk bout, yeah, big old gyal and ray, ray, ray and tea, dash yuh belly gyal. It turn unu on, it turn unu on. It is not even funny no more. It nuh funny no more. When nobody nah talk bout yuh, this is how yuh look a come back. When nobody at all nah talk bout yuh, when yuh nuh feel like seh yuh a trend, when yuh nuh feel like seh nobody nah post yuh, Pink Wall need fi stop post yuh, yuh nuh relevant. Yuh nuh relevant. Listen, we love Mix Up, yuh know. Don't get mi wrong, yuh know. All a we love Mix Up, yuh know. Cause if mi hear seh Mix Up a gwaan over deh so, mi waan go over deh fi go laugh and listen to wah a gwaan. Cause it occupy we time. But in time like this, there's a time and place for everything. There is a time and place for everything. Yuh understand? There's a time to laugh, there's a time to cry, there's a time when we find God. There's a time when we siddung and find and search for weself. Cause some a we lost in this world, we lost. We very lost, and we feel like seh we have everything, and we feel like seh we up deh, and we feel like seh we is this, and we is pon top a this. Shebada, not because the world know about yuh, don't feel special. Dem only know yuh as a public dirty figure. You are not a public figure with meaning. You are a public figure with dirty, distasteful, despicable, and a lot of things behind your public figure, sir. You're nothing relevant. You understand? You're nothing relevant. Don't feel to seh because you're Shebada, weh deh pon the borderline, oh, I'm the shit. You're not the shit, period. You're not the shit. Because if somebody seh, yuh know Shebada? Who name seh again? Yeah, man, the batty man from Jamaica, man, the big batty man. That a how dem label yuh. That is how dem label yuh. You's not the shit. Sometimes we don't need your opinion. Yuh broke everybody vibes. Yuh broke. Listen, this is not the time to get up and a cuss Shebada and a cuss him dirty ways. But at the end of the day, people who feel it like mi weh a talk a madda. People like mi weh a talk a madda. Yuh understand? We feel weh the woman a feel. All if we nuh breed, all if we never breed inna we life, all if we dash yuh a belly and never bring that belly deh, we still feel the pain weh the woman a feel because we a madda. Don't feel special. Hear mi tell yuh? Don't feel special. Yuh cancel out, sir. You're very negative. You're very negative. You're just terrible. Yuh nah change. Yuh nah try fi change. Yuh nah change, yuh nah try fi change. People like yuh, yuh know. Don't get mi wrong, yuh know. People like yuh because yuh funny, yuh know. Yuh funny inna the right way. When yuh a do yuh likkle play dem, yuh funny. Cause yuh hit some point weh yuh mek people laugh. Mi nah go tek that from yuh. But come on, man. You're awful. You're awful. You're awful fi true, man. Yuh find everything fi be relevant when you are not relevant. You're cancelled. You're disgusting. You're a vomit. Yuh cancel fi true. Yuh negative bad. Yuh heart. The devil rent a room inna yuh soul. Yuh heart black. Black, black, black. And mi blame Pink Wall fi post the video weh yes'day, but yuh know why mi happy seh she post it? Fi mek the people dem know the type of person yuh be. The people dem fi know the type of person yuh is. The people dem fi know the type of person yuh be. This a the man weh unu get up a Cash App. Weh unu get up a send money to. That man yah nah do no foundation. That man yah nah do no charity. Da man ya nah do nothing. Nothing at all da man ya nah do, yuh know. Nothing at all, yuh know. Da man ya nah do nothing at all, yuh know, people. Nothing at all him nah do, yuh know. So mi nuh know how some people go pon him live and find him funny, yuh know. Dem things deh nuh funny. Dem things deh nuh funny. Yuh cyaan just get up and, no mosquito dem, man. Yuh cyaan just get up and hate woman so.